Ndi nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Simeon Boyce ndi mzangayu Olenile Mponda. Tiyambe ndi mitu yake. Unduna owona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena wati ukondwerera tsiku la Africa mawa kumalo a Bingu Convention Center mu mzinda wa Lilongwe. Ndondomeko yothandiza achinyamata yotchedwa Pusha ikuthandiza achinyamata kukhala odzidalira pa chuma mchisi. Ndipo munkhani za masewero matimu a Mighty Wanderers ndi Silver Strikers lero alepherana posagoletsana chigoli chilichonse pa masewero a ligi ya FDH Bank Premiership ku Zomba. Tindizi komanso zina zambiri ndikupemphani tikhale limodzi. Unduna owona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena wati ukondwerera tsiku la Africa mawa kumalo a Bingu Convention Center BICC mu mzinda wa Lilongwe. Malinga ndi chikalata chomwe undunawo watulutsa chikondwererochi adzachichita limodzi ndi nthambi ya Africa Union Southern Africa Regional Office ndi akazembe amayiko a mu Africa omwe ali mdziko muno. Mwambo ukuchitika pamutu oti kupereka chitsimikizo chopereka madzi abwino komanso kulimbikitsa njira za ukhondo mogwirizana ndi ndondomeko ya masomphenya a chitukuko cha mayiko a mu Africa Agenda 2063. Tsiku la Africa amalikondwerera ngati mbali imodzi yokondwerera mgwirizano wa mayiko a mu Africa pomenyera ufulu ochoka m'manja mwa atsamunda komanso kuwunikirana mmene angapitirire patsogolo pothana ndi mavuto osiyanasiyana omwe akhudza mayikowa. Kumwambo kudzakhalanso zochitika zosiyanasiyana monga kuonetsa zinthu zachikhalidwe za mu Africa, zakudya, zovala, luso losiyanasiyana kuphatikizapo nyimbo ndi magule. Boma la Malawi lati lipitiriza kulimbikitsa ubale ndi mayiko ena polimbikitsa zachikhalidwe pomwe anthu a mdziko la Korea anali ndi mwambo owonetsa zachikhalidwe cha mdziko lawo mu mzinda wa Lilongwe. Nduna yowona zachilengedwe a Patricia Whiskers anayankhula pa mwambowu ndipo anati kumvetsetsa zachikhalidwe cha mayiko ena kumalimbikitsa ubale pakati pa mayikowa. Zambiri mu ripoti ili la Sheila Kasambiza koma akuwerenga ndi Beatrice Mwape. Ubale wa mayiko a Malawi ndi Korea ukupitirira kulimba chifukwa cha kumvana komanso mgwirizano pakati pa mayikowa. Mwambo owonetsa zachikhalidwe za mdziko la South Korea, Korean Cultural Festival, wakhala njira yofunika polimbikitsira chikhalidwe komanso ubwenzi pakati pa anthu a mayiko awiriwa. Mawu ake nduna ya zachilengedwe komanso kusintha kwa nyengo a Patricia Whiskers ati boma la Malawi limanyadira mgwirizano ndi mayiko ena omwe ati umalimbikitsa umodzi, kumvana ndi kuphunzira zinthu zosiyanasiyana. Lero tili kuno ku Lilongwe komwe tikusangalala ndi anzathu a ku Korea kugawana nawo chikhalidwe. Ndi tsiku lokuti lapereka mwayi kuti dziko la Malawi komanso dziko la Korea libwere pamodzi ndi kugawana chikhalidwe chathu ndi kuonanso kuti zomwe tili nazo zofanana mu chikhalidwe chathu ndichiti kodi timasiyana pati. Komanso makamaka kungosangalala kuti ngati mayiko osiyana timatha kukhala pamodzi ndi kukhala mwamtendere opanda vuto lina lililonse. Komanso ngati mayiko awiri osiyana timakwanitsa kukhala pamodzi, dziko lililonse ndikukwanitsa kulemekeza chikhalidwe cha dziko linzake. Ndiye unali mwambo osangalatsa kwambiri. Taona ndithu Amalawi akutionetsa masewero osiyanasiyana komanso zitsuzo kuchokera ku Korea komanso anzathu a ku Korea kupanganso zitsuzo zosiyanasiyana zoonetsa chikhalidwe cha Malawi. Mawu ake kazembe wa dziko la South Korea kuno ku Malawi a Park Jae-kyung ati kuchitira limodzi komanso kuphunzitsana zachikhalidwe ndi gawo lofunika kwambiri polimbikitsa ubale pakati pa Malawi ndi South Korea. Iwo ati mwambowu sunangokhala woonetsa chikhalidwe cha ku South Korea chokha komanso wapatsa anthu ena mwayi oonetsa luso losiyanasiyana. Mwambowu unabweretsa pamodzi anthu osiyanasiyana omwe amaonetsa zachikhalidwe za msangulutso komanso za masewero zomwe zalimbikitsa mgwirizano ndi ubwenzi pakati pa mayiko a Malawi ndi Korea. Apolisi alimbikitsa anthu oyendetsa njinga za moto zakabaza kuti alemekeze ndi kumvera malamulo apansewu pofuna kuchepetsa ngozi za pansewu mdziko muno. Mkulu wa apolisi mchigawo chapakati cha Kunzambwe Amavuto Mbobo anena izi ku Lilongwe pomwe bungwe la Malawi Coalition for Kabaza Stakeholders and Associations limatsekera maphunziro a zapansewu. Zambiri mu ripoti ili la Wanangwa Mvalo koma akuwerenga ndi Chinsinsi Moyo.
Polankhula pamwambowu, Ambobo ati nthambi yoona za mayendedwe apamsewu yayika ndondomeko zothandizira oyendetsa njinga za moto kuti azitha kukwanitsa kupeza ziphaso zawo mosavuta. Iwo apempha oyendetsa njingazi kuti azitsatira malamulo apamsewu ndi cholinga choti ateteze miyoyo ya anthu pamsewu. Ambobo achenjeza kuti kulephera kutsatira malamulo apamsewu kubweretsa zilango. Anthu amene wakhala masoba awiri cholinga chokuti adziwe za malamulo apamsewu, chifukwa chigawo chino cha Central West amene wandi amene akuchulukitsa ngozi kwambiri. Ndipo tikapita ku Central Hospital tikapeza wodi ya anthu anjinga ovulala anjinga. Ndiponso tikayang'ana nkhani ya marobaries mu region amene wakuthandizira kwambiri ndi amene akumatenga ukuba kumapita nawo kokuba nkukatenganso nkukasiya komwe akuchokera. Ndiye tinawuzanso kuti akakhala ndi ripoti la ngozi azitiwuzako, akakhalanso ndi ripoti lokuti anthu ena apha anthu, chifukwa amene ndi amadziwa kwambiri anthu omwe akumaphwanzawo. Ndiponso vuto ndilokuti ambiriso akabazi akumachita operate usiku, of which ndi amenenso akumaphedwanso kwambiri kuwalanda njinga zawozo. Ndiye zonsezo takambirana nawo pa masiku awiri. Chonyadisanso nchokuti asankha executive ina ya nyuwani ya region. Paichi tikuthokoza kwambiri. Pakadali pano, mkulu wa bungwe la Makokasa Moses Mwalabu anati maphunzirowa ndi ofunika ponena kuti athandizira kuchepetsa ngozi zapamsewu m'dziko muno. Amwalabu anaonjezera kuti bungweli lilimbikitsa ntchito yodziwitsa anthu za chitetezo cha pamsewu m'dziko muno ndi cholinga choti oyendetsa njinga za moto aziyendetsa njinga zawo motsatira malamulo apamsewu. Kubwera kwa Makokasa komanso kubwera kwa leadership imene tayisankha panopa, imene ziyang'anira Central Region, imene isankhe kumene ziyang'anira kumpoto, kumwera, kuvuma, zichititsa kuti zimene tupanga matawuni ngati kulilongwe kuno tindi anthu amene amaona akabaza kuti azivala zipewa, makasoma azivala zipewa, azitani mutho nditsimikizira kuti ambiri akuvala zipewa panopa chifukwa choti pali gulu limene kuthandizira. So tikupira kuti ndi utsogoleri umene watsankhidwawo uthandizira kuti madera onse, madistrict onse a Central Region komanso malawi yonseno ikhale kuti tathandizika kuti anthu amene wafika paliponse mpaka kumamidzi. Pali chiyembekezo choti maphunziro ngati awa athandizira pa ntchito zopewa ngozi zokhudza njinga za moto zomwe pakali pano akuti zikuchulukira malingana ndi malipoti akuchipatala. Unduna wa zamaphunziro wafotokoza kuti maphunziro a sekondari aulere akupita patsogolo pamene tsopano ophunzira ambiri akulembetsa msukulu za sekondari. Mkulu wona za mapulani a maphunziro mu unduna wa zamaphunziro a Edwin Kanyuma anena izi pamene undunawo unakumana ndi komiti ya nyumba ya malamulo yoona momwe ntchito za boma zikuyendera. Zambiri mu ripoti la Bridget Makawa lomwe akuwerenga ndi Trust Office. Mkulu yang'anira za mapulani a maphunziro mu unduna za maphunziro a Edwin Kanyuma afotokoza kuti ngakhale ndondomeko yakwanitsa zolinga zake zoyambirira, kuchuluka kwa ana msukulu za sekondari kwabweretsa mavuto akulu kuphatikizapo kusowa kwa zipinda zophunzirira komanso kuchepa kwa aphunzitsi. Akanyuma aonjezeranso kuti boma padakali pano lapereka ndalama zoposa 10 biliyoni kwacha zomwe zithandizire mu teremu yoyamba kuthana ndi ena mwa mavutowa. Nduna wa za chuma watithandizanso kwambiri choya kuti teremu yoyamba imene inayambira 6 January ndalama zonse zimene zinayenera kuperekedwa ku masukulu zinaperekedwa. Mchaka cha 2026-27 boma ndalama zokwanira 31 biliyoni zothandizira sukulu za sekondari za ulere. Wachiwiri kwa wapampando wa komiti yolondoloza zakagwiridwe ka ntchito mboma a Juliana Kaduya atsimikizira kuti komiti yawo ipitirira kupereka chithandizo pofuna kuonetsetsa kuti maphunziro a sekondari akufikira mwana aliyense. Timakumana ndi anthu ochokera ku unduna wa zamaphunziro amene anazakamba za maphunziro a secondary school aulere komanso za skulu ya ukachenjede ya Mumbeya imene ili ku Nzimba. Anamwera atifotokoza amene zikuyendera, anena inde kuti secondary school imene ya ulere iyo yapangitsa kuti mwina ana ambiri abwere ku skulu komanso yapangitsa kuti ana ambiriso m'maskulu mukhale ana ambiri, mukhale ana ochuluka.
komabe sanalekere pomwepo anati pali mavuto ena osiyanasiyana chifonena kuti anachuluka ndiye kuti mwinaso aziphunzitsi nawo ngofunika kuwonjezera kuphatikiza pa maphunziro a sekondari aulere undunawo wafotokozanso kuti ndalama zoposa 14 biliyoni kwacha azika padera kuti zigwire ntchito yomanga gawo loyamba ya sukulu ya ukachenjede ya Mumbera yomwe akuti ikuyembekezeka kutenga nthawi yosachepera zaka ziwiri. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, tiyeni tunenso mitu yake. Unduna aona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena wati kukondwerera tsiku la Africa mawa kumalo a Bingu Convention Center mu mzinda wa Lilongwe. Ndondomeko yothandiza achinyamata yotchedwa Pusha ikuthandiza achinyamata kukhala odzidalira pa chuma mchisi. Ndipo mu nkhani za masewero matimu a Mighty Wanderers ndi Silver Strikers lero alepherana posagoletsana chigoli chilichonse pa masewero a ligi ya FDH Bank Premiership ku Zomba. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Kwa chinyamata ambiri kumalawi kuno kupeza ndalama zoyambira bizinesi ndi chimodzi mwa zopinga zazikulu zomwe amakumana nazo mulimi komanso ntchito za malonda. Koma kuntchisi programu yokhudza achinyamata yotchedwa Pusha ikuthandiza kusintha zinthu. M'malo mopereka ndalama, programu iyi imapatsa achinyamata mbewu za soya ngati ngongole zomwe zimawapatsa mwayi oyamba ulimi wa bizinesi. Zambiri mulipotiri. Kwa Kondwani Tamioni wa zaka 25 mwayiwu unabwera pa nthawi yofunika kwambiri yakuti anali pafupi kusiya sukulu chifukwa cha mavuto azachuma, koma atalowa mu bungwe la alimi la Tazindikira Cooperative m'mudzi mwake anapeza ngongole ya Pusha ndipo analima soya pa maekala imodzi ndi theka. Lero zotsatira zake zaposa zomwe ankayembekezera. Kuchokera ku mbewu zomwe anapatsidwa anapeza matumba oposa 30 ya soya zomwe akuyembekeza kuti zimuthandiza kulipirira maphunziro ake ku Domasi Teachers College. Poyambirira apo ndimati nditatani nditayesa then ndatenga ngongole ija ukalima lozoti achita bwino malingana mmene zidalili komanso munda umene dachitopanga lenti. Yes, munda udali wachonde chabwino lozoti mbewu jarani yatuluka mwamphamvu ngololaponso mwajani mwamphamvu zimene zandipatsa malinga okay kusiya sukulu sikutheka sopano ndipo rana papa ndipo dalira ndikwanitsa upanga nekha zinthu zambiri zofunika kujani ku sukulu makolo sinawavutitsa potengera kuti kunyumba kwathuko tili kwanangapo mene tulidalira kholo lomwe kuti lipatse jani sukulu fees. Ntchitoyi ikusinthanso miyoyo ya atsikana achichepere. Atalandira ngongole ya Pusha, Trifina Maliko sanangochilimika pa ulimi okha, komanso anayamba bizinesi ya Airtel Money ngati njira ina yopezera ndalama. Iye akuti ngakhale mabungwe ena angakhale ndi mantha kubwereketsa achinyamata nkulakwa kuweruza achinyamata onse mofanana. Analimbikitsa achinyamata anzake kuti aziyesa kulowa m'magulu kuti athe kupeza danga la msanga. Zothandiza kwa ife achinyamata komanso kuti zinthu zija ziyende bwino zimafunika ife achinyamata ngati tatenga ngongoleji tikatsatira zimene iwo atiuza pamapano akadzati tibweze tikabweze mosavutikira tikhale okhulupirika mwachidule. Tisautenge ulimi uja kuti basi ongoseweretsa ayi koma tutenge ulimi ngati business chifukwa niwotha kusintha miyoyo yathu. Pamene tili lero si pamene tidzakhala mawa tikakhaza kuti tatenga ulimi uja ngati business. Chimodzi mwa zinthu zofunika kwambiri pa ntchitoyi ndi dongosolo la magulu. Kupatula kuthandiza alimi achinyamata kupeza mbewu za ngongole, gulu la Tazindikira limawagulanso alimiwo ndipo izi zimapereka chilimbikitso kwa alimiwo kuti ali ndi msika wopezekeratu. Alfonso Kachapira Banda ndiwo amaona za misika mgululi. Apo ndiye tinene mumveka bwino kuti msika wawo ulipo kale chifukwa ife ngati Atazindikira Cooperative timagula soya. Tikamagula soya timagula pa mitengo imene boma ikugulira. Ndi samakha onyinyilika kuti patsa mbewu zimene alima chifukwa yoti mitengo yathu simasiyana ndi ya boma komanso masikelo amene timagwiritsa ntchito timayenera kuti zigwiritsa ntchito sikelo yovomerezeka ndi amayiona kuti ndiyonyaditsa ndiyopindulitsa kuti akapereke soya ku gulu limene iwo anapezako mbewu chifukwa amadziwa kuti mawa kuti adzapesenso mbewu ina idzachokeranso pachani pa gulu pomwepo. Ndipo wapampando wa gulu la Tazindikira Mayi Violet Kamwaza akuti amalimbikitsa achinyamata kugwira ntchito m'magulu
kuti akweze moyo wawo ndi kuchita bwino mu ulimi. Anawa awa pano pa lusimba lokoma oti enawa olo school fees akulipira, enawa alupira ku college aludalira chani soyayo. Ubwino khala pagulu anawa auona so ubwino wabwino, komanso ifeyo timatero kuti ng'ombe ndi matole tikuyenera kuaphunzitsa anawa. Kuno kumudzi ofesi yathu ndi kumunda, ife sitinapite ku sukulu koma anawa alupita ku sukulu chifukwa cha nzeru zomwe azitenga pagulu. Amasautso Bamusi Phiri ndi mlangizi wa boma ku Nchisiko, ndipo akuti kupatsa achinyamata mphamvu kudzera mu ndalama za ulimi nkofunika kwambiri pokweza miyoyo yawo. Aphiri anati ndikofunika kuti onse omwe amagwira ntchito za ulimi azigwira ntchito ndi nduna za ulimi kuti achepetse zopinga zomwe amadandaula nazo zomwe zingabwere chifukwa cha kubwereketsa ndalama kapena zipangizo za ulimi kwa achinyamata, ponena kuti achinyamata ndi gawo lofunikira kwambiri potukula ulimi wa malonda. Anthu ena amatenga ulimi ngati wa makolo umene unena kuti akuluakulu onsewa akatha ndiye kuti achinyamata awa ngati sadziwa ulimi kutsogolo kuno ngakhale dziko likhoza kuvutika. Ndiye chifukwa chake kuno kwathu achinyamata tikuwathandizira kwambiri kunena kuti azipanga ulimi mmene business ina iliyonse imakhalira. Ndiye akapanga ulimi umenewu ngati business zimenezozo zithandizira kunena kuti magulu awo aja achinyamata aja azithandizirana, ndipo akamaona kuti pali mwina mpikisano pakati pawo zimene zingapangitsenso kunena kuti aliyense azikhabira chilako lako chojoyina ndi kukhala magulu amenewo komanso kupanga kuti ulimiwu upite patsogolo. Ngongole ya Pusha ndi programu ya ndalama zothandizira ulimi yomwe bungwe la Farmers Union of Malawi likupereka ndi thandizo la ndalama zochokera ku bungwe la AGRA. Programu iyi yapangidwa kuti ipatse achinyamata mwayi kudzera mu zipangizo za ulimi ndi mwayi wa bizinesi ya ulimi. Kampani ya Nico yapereka 300 million kwacha ku Malawi Police Service kuti ndalamazi zithandizira polisi mdziko muno kuchititsa msonkhano wa akuluakulu a polisi m'mayiko a mchigawo chakumwera kwa Africa SADC. Polankhula kulikulu la polisi pamene amapereka ndalamazi, mmodzi mwa akuluakulu a kampani ya Nico Amevin Donga ati kampani yawo yachita izi chifukwa akudziwa kuti Nico ikhonza kuchita bwino pamalo ngati mdziko muno muli chitetezo. Patrick Dambula ali ndi ripoti. Musabata yoyamba ya mwezi wa Juni chaka chino, dziko la Malawi lizachititsa msonkhano wa akuluakulu a polisi m'mayiko a mchigawo cha SADC umene umatchedwa kuti Southern Africa Regional Police Chiefs Cooperation Organization SAPCO. Pamene msonkhano ukuyandikira, kampani ya Nico yapereka thandizo la ndalama zokwana 300 million kwacha ku Malawi Police Service kuti athandizire pochititsa msonkhanowu. Polankhula atapereka ndalamazi kulikulu la polisi ku Lilongwe, mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya Nico Amevin Donga anati akudziwa kuti apolisi amagwira ntchito yotamandika pa chitetezo cha mdziko muno, ndiye chifukwa chake athandiza. Adonga anaonjezera kunena kuti kampani ya Nico ikhoza kuchita bwino ngati mdziko muno mutakhala chitetezo chokwanira. SAPCO ni msonkhano waukulu kwambiri umene umayitana ma chiefs komanso ma inspector generals onse a mu region inoyo ya mu Africa. Nde chifukwa choti ni msonkhano waukulu komanso ifeyo timadalira ntchito za polisi zimene amagwira pokhwimisa chitetezo Malawi muno komanso kuonetsetsa kuti mulibata chifukwa chokuti ifeyo ngati business ya Nico Group kuti business yathu iyende zimatengera kuti mulibata la mtundu wanji komanso chitetezo nchotani Malawi muno. Polankhula atalandira thandizoli, mkulu wa polisi mdziko muno a Richard Luhanga anathokoza kampani ya Nico ponena kuti kuchititsa msonkhano ngati wa SAPCO kumafunikira zinthu zambiri kuphatikizapo ndalama. Iwo anati kuchititsa msonkhanowu kukusonyezanso kuti dziko la Malawi ndi lodzipereka pothana ndi mchitidwe wa umbava ndi umbanda umene umakhudza mayiko a mchigawo cha SADC. Mayiko ukapezeka umafunika kuti zinthu tipange bwino, tionese kuti ife Malawi ndife anthu adongosolo. Ndiye tikhala tikulandira alendo akuluakulu a polisi muno mu SADC komanso tilandira president wa gulu la ife a polisi pa dziko lonse lapansi la Interpol amene akhale kubwera kuzajoyina nawo mwambo umene uwu. Ndiye chinayi chofunikira kuti tikhozekere bwino kuti ntchito yetu igwire bwino. Ndi thandizo lomwe talandira kuchoka kwa Nico tikuona kuti titha kukwanirisa zomwe timafuna kuti tiike mwambo wapamwamba. Bungwe la SAPCO ndi bungwe la akuluakulu a polisi mchigawo cha SADC. Zina mwa zolinga za bungweli ndiye kulimbikitsa mgwirizano pothana ndi umbanda ndi umbava
m'mayiko a msadiki. Mtsogoleri wa bungwe la apolisi apa dziko lonse lomwe limadziwika kuti Interpol a Lucas Philippe akuyembekezekanso kudzakhala nawo pa msonkhano umenewu. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Kampani ya Chibuku Products yati kusowa kwa mafuta agalimoto komanso kukwera mtengo kwa mafuta awa kukupangitsa kuti kubwese zokhoma kwa kampani zomwe yakumana nazo miyezi ya mchaka cha 2026. Mkulu wa CPL a Gerald Bowler auza olemba nkhani za zokhomazi zomwe ndikuphatikizapo ngozi zogwa mwadzidzidzi. Bowler amayankhula izi ku Blantyre pamene kampani yawo imakhazikitsa mpikisano watsopano wa makasitomala awo. Iwo akufotokoza. Chaka chimenechi cha 2026 miyezi yoyambirirayi ningafotokoze chinali chaka chovuta kwambiri. Makamaka kumbali ya zachuma business yathu imene yayendera yakhalabe ili slow. Muonanso ngati mitengo ya mafuta sono ngati mitengo ya mafuta yakwera ife ngati timapanga distribute more, it means ma distribution cost yathu anali akuluakulu kuti tifikire madera onse amalawi uno. So business yakhalabe ndithu isali ya mphamvu kwenikweni. Koma tikhulupirira kuti mwina ndi promotion imeneyi mwinanso mmene alimi akolola komanso mmene tikuona kuti ama business tikuona zokutsegukapo ndi apo tikhulupirira kuti promotion imene ithandizira amalawi kuti apeza kenakake kuchokera mu mphotho zimene tikupereka komanso ngakhale ife kampani tipitirira kuwatumikira amalawi monga mmene takhala tikuwatumikirira kwa zaka zoposa 60 zapitazi. Munkhani za masewero matimu a Mighty Wanderers ndi Silver Strikers lero alepherana posagulitsana chigoli chilichonse pa masewero a ligi ya FDH Premiership omwe anachitikira pa bwalo la Zomba. Ngakhale zili chomwechi Silver yabwera pamwamba pa ligi potengera zigoli poti yafanana mapointi 10 ndi Blue Eagles yomwe yabwera pa nambala yachiwiri. Masewero ena omwe anachitika la Mulungu matimu a Mafco ndi Kalonga United apambana koyamba mu ligi. Mafco yagonjetsa Chitipa United ndi zigoli ziwiri kwa adu pamene Kalonga yapambana ndi Civil Service United ndi chigoli chimodzi kwa adu. Patakali pano timu ya Masters ikusewera ndi Goshen City za Dynamos pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe. Masters ibwera pamwamba pa ligi ngati itapambana. Mu nkhani yachisoni nduna ya zamaboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi Dr. Ben Phiri yati boma lili ndi chikhulupiriro kuti akubanja la mfumu yaikulu Nkata mboma la Mangochi atsata ndondomeko zonse zoyenera posankha mlowa m'malo wa mfumuyi mopanda chovuta. Ndunayi yanena izi mboma la Mangochi pamwambo oyika m'manda thupi la malemu mfumu yaikulu Nkata yomwe yamwalira loweruka pa chipatala cha Mangochi. Tindiza mbiri mu ripoti ili la Owen Mavula. Anthu ochuluka ochokera m'madera osiyanasiyana anasonkhana mmodzi mwa Nkata kuti apereke ulemu wotsiriza kwa mfumu yaikulu Nkata yomwe yamwalira loweruka pa chipatala cha Mangochi komwe anawagoneka kwa nthawi yochepa. Ambiri mwa anthu omwe alankhula pamwambo oyika m'manda mfumuyi ayamikira kuti inali mfumu yokonda mtendere komanso kulimbikitsa chitukuko m'dera lake ndipo ambiri awasowa chifukwa cha ntchito zawo. Polankhula pamwambowu m'malo mwa mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika, nduna ya zamaboma ang'ono ndi chitukuko cha kumudzi Dr. Ben Phiri yati undunawu ndi okhudzidwa kwambiri ndi imfa ya mfumuyi ndipo inaperekanso uthenga wa chipepeso kuchokera kwa President Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndipo pambuyo pake ndunayi inatsindika kuti boma lili ndi chiyembekezo kuti akubanja atsata ndondomeko zonse zokhazikika posankha olowa m'malo mwa mfumu yaikulu Nkata. President ndodandaula kwambiri kuti zotere zachitika. Imfa ina iliyonse sizolowereka. Koma maka yakuno chifukwa chokuti amayiwa amfumu anali amayi ndipo amayi ngochepa mu ndondomeko zathu za mafumu ndiye ndiwo dandaula kwambiri kunena kuti chiwerengero chikukhala ngati chikucheperako pa nkhani ya mafumu. Nkhani yake maka president iso ngokhudzidwa kwambiri chifukwa cha mafumu ambiri amene akupita m'makhoti ndiye amapempha ndithu kuti nthawiyo ikafika akubanja apange dongosolo loyenerera kuti milandu yambiri samakhale m'makhoti ndipo iwo ngotsimikizika mtima kuti mwina ufumu umenewo ukhala osiyana napo ndi mafumu ena onse. Mawu ake mfumu yaikulu ya Ayawo Paramount Kawinga yati malemu Nkata
inali mfumu yomwe inali yolimbikitsa umodzi komanso kugwira ntchito mosakondera. Amayiwa ndi amene anali munthu wachikulire kwambiri m'banja la senior chief Jalas, m'banja la senior chief Bwana Nyambi, m'banja la senior chief Chowe amene anali kholo lathu. Ndiyeno kutisiya kwa lero iwowa agogo tiye Nkata ndi chinthu chokhumudwitsa kwambiri kubanja komanso kudera komanso mboma lino la Mangochi. Mfumu Nkata yomwe inabadwa mchaka cha 1944 yasiya ana anayi ndi zidzukulu zokwana 18. Owen Mavula, MBC Mangochi. Ndi nkhani yachisoni tafikanso pa mtsiriziro pa nkhani zathu, koma tisanasiyane tiyeni tikumbusani mitu yake. Unduna owona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena wati ukondwerera tsiku la Africa mawa kumalo a Bingu Convention Center mu mzinda wa Lilongwe. Ndondomeko yothandiza achinyamata yotchedwa Pusha ikuthandiza achinyamata kukhala odzidalira pa chuma kumchisi. Ndipo mu nkhani za masewero matimu a Mighty Wanderers ndi Silver Strikers lero alepherana posagoletsana chigoli chilichonse pa masewero a ligi ya FDH Bank Premiership ku Zomba. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Simeon Boyce ndi nzangayo Linle Mponda mwakoma nonse. Mwasabwa inose madzulano yafika sontheja timakupatsani za nyengo. Kuna zizira mawawu madelaina a mdziko muno monga ubwalo la ndege la Kamuzu ku Lilongwe komanso kuchitedze ndi mlingo kwana 11 chimodzimodzinso kwa Vumbe kutcholo ndi kunzuzu komwe kuna zizira ndi mlingo kwana 12. Pakali pano tikuyembekeza nyengo ya mitambo yapatali kupitira madera ambiri a mdziko muno kuphatikizapo nyengo ya mphepo madera ena, mvula ya mawawa, nyengo ya chifunga komanso yozizira. Tikuyembekezeranso nyengo ya mphepo yamwera kupitira kuomba pa nyanja zathu monga nyanja ya Malawi komanso ya Chilwa mwapo ndi apo ndeti ntosa amene timagwiritsa ntchito nyanjazi kuphatikizirapo asodzi tikapitize kukakhala odziteteza. Izi choncho kamba ka mphepo zomwe zikufikabe mdziko muno kuchokera nyanja ya Mchere ya India chakumwera kumvumaku kumafalikira madera ambiri a mdziko muno zomwe zizozizira komanso za chinyontho chomverera ndithu. Moti usiku uno tiyembekeze nyengo ya mitambo yapatali kupitirira madera ambiri a mdziko muno kuphatikizapo nyengo ya mphepo madera ena a chigawo chakumwera a mphepete mwa nyanja komanso ena a chigawo chakumpoto. Tikuyembekezeranso nyengo ya mitambo yapatali kudzapitirira madera ambiri a mdziko muno mawa kuphatikizapo nyengo ya mphepo madera ena ya chifunga komanso ya mvula ya mawawa. Kudzazizira mawa ku Lilongwe, Kunchinji komanso Kasungu ni mlingo kwana 14. Matentembekeze nyengo yofundirako pang'ono madera ena monga kwa Ngabu, Konsanje komanso kumangochi ni mlingo kwana 19. Mawa masana tiyentembekeze nyengo ya mitambo yapatali kudzapitirira madera ambiri a chigawo chakumwera pakati komanso kumpoto kwa dziko lino kuphatikizapo nyengo ya mphepo madera ena. Tikuyembekezeranso nyengo yotentha kudzapitirira madera ena ochepa mawa masana monga kwa Ngabu komanso Konsanje ni mlingo kwana 28 koma tiyentembekeze nyengo yofunda kudzapitirira madera ambiri a chigawo chakumwera pakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Mkusha lino lachiwiri tiyentembekeze nyengo ya mitambo yapatali kudzapitirira madera ambiri a mdziko muno kuphatikizapo nyengo ya mphepo madera ena komanso yozizira. Madzulo ano munali ndine Tapuwa Khuta kumutu khala nozindikira dziwani za nyengo.